Tuni nisim 23 Lhakao kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nanei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Zomi kiti hon jinga kon Kuki kiti taphot in Guite Road nachot theilou diu ahitai atiuve. Guite Road chu keihon kachot theilou leu, nangho Zomi kiti hon jong chon thei deh pouvin nate. New Lamka a kona Guite Kol najot ngam uvem ivet diu ahi. Tipaimukh Road na Zomi kiti akimu ngeingei le agari kijep se ding ahi. Zomi kiti taphot in Tipaimukh Road Sungnu Road nahin chotlut theilou diu ahi. Manipur CM Khemchand le KZC President Guwahati muna akihou u chu boina isem lou diu ahi. Imphal sung jong hilou, Kukiland sung jong hilou, gamchom khelva Kukite akou ahile, atuma um ahiu kichehna khat ahin, akijah dan in, CM pan jong alunggel aseiyin, KZC in jong aseiyin, Meitei CM pan kitahsan to ding ti ho aseiyin, KZC in adonbut hoitah khat chu solution umlou lai ahin, buffer zone hi ahithei le hin suboi ding go hih in ati toh, IDP ho, Kuki ho ahung jamdoh na mun Imphal a kile tauvin ti jongle chun lungmong in acheng soh tahtah thei nadem. Meitei galjam Moreh CCpur gamsunga kon jamdoh ho nungsol jongle chun boina um taponte nati ngam a hung boi kha le ipi hung soh kit ding nasei thei ding ham atiuva alunggel cheh u aseiuva kinoptona agreement ima umlouva akikhen u chu apha e. Tribe jouse kikhaikhomna CSO KZC chu natosot diu boina sem ho chu namehthip diu ahi. Michingte ahiuva ahile, Govt sepai, police le army ho hi igam inam sung uva hi iha kikumsah lou beh diu ahi. Ajeh chu Govt sepai lah a hi mi kimiksa kium ahin, Meitei, Naga, Pangal, eimi, Punjab, Tamil, Nepali, Bihari, et cetera. Hijeh a hi secrecy u jong lik jinga chule boina uma kiphinna khat nei uva ahile, akhut nu hatah ilha kum uva thala jong mi tampi eikap lih jing u ahitai. Chule eihon amaho chu igalmi ahi tia ignore bol theilou u ahi. Nampin amaho hi, hithei chana i vote bol theina diu pen chu, nampin nam defense department kisem uva, nam volunteer, nam sepai manchah ding hoitah kisem uva, ijakai imanchah diu ngai ahi. Mi kikumsah lai chan uva, ihetchil cheh cheh uva, inoise se jing diu ahitai. Igamsung le ahin dan, inchen dan ho jong hi hetsah behseh angai pouve. Mi jat kimatsah uva, jela imu uva, chule ijat ikithasah, kivohsah u hitam. Khangdoh taute, kanam mite ho, koima noise le kichepnan um tapou hite. NIA in namat khah le Guwahati jail nalut ding, kum 2 beh naum ding, Guwahati a na inkoten nahung vilna bhara seh seh jong rupees 1 lakh beh lut ding, naum sunga nahung vilna ding u naneh nachah kichotna ding rupees 1 lakh minimum lut ding, naum sunga lodger na hire na ding alhom pena rupees 4-5 lakh nasuhlut ding ahi. Hicho jouse hi nadei le Ehsan te nakap phat video ho jong bol uvin lang, na viral sah jiji leu chun fastest way to go jail hiding ahi. Eiho hi thil apha lama kiseipeh u le ingai theilou u ahi. Govt sepai jong kihilou, kigalpite kikapna chu ibola video kibola kiviral sah khoh khoh ham. Athingnoi ho toh kikapto pet chu thil chom ahin ngainep thei jep ahi. Ahin civilian kikap chu hitheilou mong mong ahi, ikap jongle kisel puma guhthima bol ding ahi. Hichat dinga kisei hilouvin thil umdan ding kimu a kihet jeh a nakiseipeh u ahi. Min govt pleasure ahin peh teng mi kipana ding le situation claim na dinga mi khat gamat chu govt dinga khoh naisai lou ahi. Galkap mi le galmi hung lutna ding thipbeh a ven jing ding, i um jong kihetsah lou ding, thal kisuh hoisel jing ding, khamna thei a lop lou ding, war planning nei jing ngai, supplying line reinforcement hung na thei diu holdoh a het ngai, imit le inakol kisuh hoi ngai, intelligence suhhat ngai ahi, enemy attacking plan discussion um jing ngai ahi. Thil ho hi indirectly a kiseipeh u jongle, la nomlou i um nalai u ahi. Govt sepai ho kihung in tin hung kisei lou ding ahi, law in jong aphal lou ahi. Chutah le hung jong kihung doh thei lou ahi. Govt sepai ho hi Manipur mi deh deh suti kimu amu lou ahitai boina jeh a. Insung emergency ahi ngal lou le. Samsao ho ahin VV ho ching thei uvin. Uniform puma duty pohna mun ho a koiman video le photo kimu kap kap ngai poi. Na galmi ten hichu a kona chu planning akisem thei ahi. Wal bol te hih uvin. Hichan chu hi tunlhah a thusoh ngai jou, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.